Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй абоны эфиры. Журнал «Русское слово в Южной Осетии» нысан кӕны йӕ фыццаг юбилей. Рауагъдадӕн стыр аргъ скодтой журналкӕсджытӕ. Растдоны гендиректор радзырдта куыстуаты пълӕнтты тыххӕй. Рауӕрӕхгонд ӕрцӕудзӕн йӕ продукцийы ассортимент. Нӕ телеуынынады дарддӕр дӕр цӕуы хӕрзаудӕн акци «Бӕллиццыты фонтан». Йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Йӕ куысты тыххӕй йын бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Фембӕлды тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы ӕрмӕг. Президент йӕхимӕ райста Ленингоры администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филиппы ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ куысты тыххӕй. Ӕрымысыд ма Хуссар Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджы фидауынгӕнӕн тыхты рӕнхъыты службӕгӕнгӕ цы патриотизм равдыста, уый дӕр. С самого начала определения народом Южной Осетии своего будущего, практически с 89-го долгое время работали в Министерстве обороны, были командиром батальона миротворческих сил. И весь ваш путь связан с отстаиванием интересов Республики Южная Осетия. Я вам благодарен за то руководство Ленингорского района, которое вы проводили. Действительно, очень многое удалось достичь. Это и детский оздоровительный лагерь, это и водовод, который вы начали строить, это и спортивный зал в селе Тинагар, целый перечень мероприятий, которые вы смогли и сумели реализовать. Есть другое видение применения вас в системе государственной службы, и я думаю, что вы еще много пользы принесете Республике Южная Осетия. Хацырты Филипп дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, ахӕм бӕрнон бынат, куыд Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы куыст кӕй ӕххӕст кодта, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ацы куысты ӕххӕстгӕнгӕ цы проекттӕ аразын райдыдта, уыдон дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕй цӕудзысты, уымӕй. Для развития района есть, конечно же, определенные перспективы, хорошие перспективы. К примеру, окончательное решение системы мелиорации в южной части района на равнинной территории. Возобновление производства на пивоваренном заводе в самом райцентре также даст большие возможности для трудоустройства самих уже в самом райцентре местных жителей. Ряд других возможностей, которые, наверное, с течением времени будут претворяться в жизнь. Район сам, по большому счету, с большим потенциалом. В этом нет никаких сомнений. Тот проект, который, в принципе, вы представили по возможности организации водохранилища, этот проект, он живой, он обсуждался и с нашими коллегами в Российской Федерации. Более того, я могу сказать, что обсуждал я его на самом высшем уровне. Я думаю, что этот проект мы в любом случае реализуем. И я хочу подчеркнуть, что этот проект – это ваше детище. И в любом случае мы его реализуем. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп нысан ӕрцыд ацы аз 18 апрелы. Кокойты Анжела, Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». 5 азы сӕххӕст Хуссар Ирыстоны уагъдцӕуӕг уырыссаг журнал «Русское слово»-йыл. Уый цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Журналы редколлегийӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Цытджын ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Журнал «Русское слово» Хуссар Ирыстоны нысан кӕны йӕ юбилей. Фыццаг номеры рацыдыл сӕххӕст 5 азы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕрӕмбырд сты Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ассоциацийы иумиаг ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ. Журналы кусджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ. Мадзал байгомгӕнгӕйӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залина радзырдта, куыд фӕзынд ассоциацийы саразыны хъуыды ӕмӕ сын куыд бантыст. бантыст йӕ сӕххӕст кӕнын ӕмӕ журналы фыццаг номыры рацыдыл. Ассоциаци иу кӕны ӕвзагзонынады ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр стыр хайбавӕрд хӕссынц Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Учредителями ассоциации стали Юго-Осетинский государственный университет, Юго-Осетинский научно-исследовательский институт и Институт повышения квалификации работников образования Министерства образования и науки Республики Южная Осетия. Владея ведущим инструментом учебной и межкультурной коммуникации, русским словом, русисты, ощущая себя послами русского мира, стали еще с большим вдохновением учить и воспитывать детей и готовить к взрослой жизни новое поколение граждан страны. Ныры уӕззау политикон уавӕры дуне уӕлдӕр кӕны уырыссаг ӕвзаджы нысаниуӕг. Хуссарирыстойнаг ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ хайбавӕрд хӕссынц уырыссаг ӕвзаг парахат кӕнынмӕ. Уый та дзурӕг у, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕнгом бастдзинӕдтӕ кӕй ис, банысан кодта журналы сӕйраг редактор Хъодалаты Хансиат ӕмӕ бахатыд Бибылты Анатолимӕ, цӕмӕй сын журналы радон номырӕн радта эксклюзивон интервью, кӕцы мыхуыры рацӕудзӕн 2019 азы. Слово, которое несет не только нам, осетинам, но и всему миру величайшие духовно-нравственные и морально-этические императивы, такие как честность, честь, отвага, долг, человеколюбие, справедливость. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн ахӕм цымыдисон проекты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн ӕддӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕм цӕугӕйӕ, уый алыхатт дӕр бацархайы журнал равдисыныл. «Русское слово» чи кӕсы, уыдоны хсӕн ис Мӕскуыйы паддзахадон университеты ректор Вадим Садовничий дӕр. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг, афтӕ ма сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ куыст, пыхсдзинад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты Пушкины рӕсугъд ӕвзагыл дзурын ахуыр кӕныныл кӕй архайынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕрыстырӕй банысан кодта, зӕгъгӕ йӕм сты журналы ӕппӕт номыртӕ дӕр. Бибылты Анатолимӕ ма бахатыдысты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы уӕнг суӕвыны фӕдыл дӕр. Я благодарю всем вам, учителям, преподавателям, и которые работают и здесь, в университете, которые работают в школах города Цхинвала, которые работают в школах наших районов, сел, за ваш труд, за ваше терпение, за ваше стремление научить наших детей говорить на языке Пушкина. Ахуырады къабазы ахӕм лӕггӕдты тыххӕй къорд ахуыргӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Зын уыд проект ӕххӕст кӕнын, фӕзынд-иу дызӕрдыгдзинад дӕр, фӕлӕ журнал чи сарӕзта, уыдон фӕрцы ныр уый мыхуыры цӕуы. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон цалдӕр хатты журналӕн сарӕзтой презентаци ӕмӕ-иу алы хатт дӕр хъуыстысты хорз ныхӕстӕ. Рахуыдтой уӕ иуыл хуыздӕртӕй сӕ иу. Мадзалы кӕрон паддзахады университеты уазджытӕн сорганизаци кодтой чысыл экскурси. Тыбылты Эльвира, Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 15 фарсты. Уыдоны хсӕн уыдысты 2011 азы паддзахадон бюджет, пенсийы реформӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Цоциты Фатимӕйы репортажы. Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты 15 фарсты, кӕцытӕ комкоммӕ дӕр хауынц Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты хӕрзиуӕгмӕ, банысан кодта ӕмбырды райдианы Пухаты Эрик. Рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты закъоны проекттӕ, пенсийы системӕ, ног 2011 азы паддзахадон бюджет, паддзахадон программӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзт ӕмӕ баххуысы, 2011 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты нывӕзты, Хуссар Ирыстоны территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты уӕвынады ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Пенсийы фонды сӕрдар Тасойты Азар размӕ кодта Хуссар Ирыстоны пенситы фӕдыл закъоны проект. Законопроектом устанавливаются организационные, правовые и финансовые основания пенсионной системы. Регулируются отношения в системе пенсионного обеспечения в Республике Южная Осетия, определяются основания возникновения и порядок осуществления права и обязанности в деле пенсионного обеспечения. Предусмотрены понятия страховой и социальной пенсии, условия их назначения, право на перерасчет и получение пенсии, их виды, также сроки выплаты, доставки, льготные основания для определения права на пенсию. Предусмотрены условия назначения социальных пенсий иностранным гражданам и лицам без гражданства в соответствии. с их периодом проживания. В прежнем законе такого не было прописано. Ну и самое важное в данном законопроекте – это то, что социальные пенсии с принятием данного закона, согласно статье 6, будут выплачиваться за счет государственного бюджета. И высвободившиеся средства будут направлены на повышение страховых и социальных пенсий. Рабадты рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ фарстатӕ лӕвӕрдтой ацы темӕйы фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕмбӕстӕгтӕй алчи нӕ фиды пенсийы хъалон. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй бамбарын кӕной пенсийы фиддонтӕ фидын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты. Проводить разъяснительную работу, которые вам не перечисляют пенсионные отчисления, их предупредить, что вы на пенсию идете не в 60 лет, а в 65 лет. Притом не страховая пенсия, трудовая или страховая, а социальная пенсия. Цӕмӕй йӕ зоной. Ерын алабон йӕ страховое отчисление сымахмӕ не саразы, а завтра будет требовать мӕнӕ мын, ӕз фӕкуыстон, мӕ мын пенсия саразы. Им надо довести до них, что, во-первых, пенсия на 5 лет позже выходит, и, во-вторых, то, что вам назначат минимальную социальную пенсию. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны нырма нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн пенсийы кар. 2011 азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон бюджеты закъоны проекты фӕдыл цыбыртӕй ӕрдзырдта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Вашему вниманию представлен сформированный бюджет, который сформирован без дефицита, то есть доходная часть, она соответствует расходной части. И как следует из того, что вам представлено, уважаемые коллеги, доходы на 2019 год составят 8 миллиардов 739 миллионов 590,3 тысяч рублей. И основная доля этих доходов, то есть 85,2%, в рублях это 7 миллиардов 447 миллионов 600, это финансовая помощь Российской Федерации, которая отражена уже в принятом законе о федеральном бюджете на 2019 год и на плановый период 2020-2021 годы, и направляется по следующим видам расходов. 4 миллиарда 660 миллионов 400 тысяч – это финансовая помощь Российской Федерации на соцэкразвитие, за исключением мероприятий инвестиционного характера. И сама инвестиционная программа составит 2 миллиарда 787 миллионов 200 тысяч рублей. В составе финансовой помощи на соцэкразвитие заложены средства на реализацию отдельных договоров по договору, отдельных соглашений по договору от 18 марта 2015 года о союзничестве и интеграции. То есть здесь заложены средства на софинансирование повышения заработной платы. И сразу хочу отметить, что они заложены в федеральном бюджете Российской Федерации на уровне этого года, текущего 2018 года. И на реализацию двух соглашений речь идет об ИКЦ и речь идет об МВД. Министртӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сразы сты республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитры хъуыдыимӕ. Хуссар Ирыстоны территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты уӕвынады ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фӕдыл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дунеон пресс-центры уазӕг уыд фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат «Растдон»-ы генералон директор Тарас Тарасов. Уый дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Куыстуатмӕ цы плӕнттӕ ис, уыдон тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры брифинджы фыдызгъӕлкуыстгӕнӕн комбинат «Растдон»-ы генералон директор Тарас Тарасов журналисттӕн радзырдта, ӕввахс рӕстӕджы сӕ зӕрды саразын цы ис, уыдӕттыл. Фыццаг рады банысан кодта, зӕгъгӕ, Уанеты Вадим компани «Евродон»-ы йӕ куыст кӕй фесӕфта, уый фӕстиуӕгӕн «Растдон» сыхгӕныны фӕдыл цы дам-думтӕ цӕуы, уыдон раст кӕй не сты. Все было в прессе сказано, поэтому не буду повторяться. Что произошло, то произошло. Завод будет работать, останавливаться не будет, наоборот, будем продвигаться. Тарас Тарасов ма радзырдта, зӕгъгӕ, дуканиты тӕхджытыл фӕзындзӕн ног продукци ӕмӕ ныфс бавӕрдта, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзысты, уымӕй. В нашей группе не было вареной группы, то бишь вареные колбасы, которые мы вот сейчас к Новому году хотим, на самом деле, может быть, порадовать наших потребителей и ввести эту группу. Очень сильно мы хотим, работаем над этим, полуфабрикаты. Полуфабрикаты – это люля, там, пельмени, фекали. Может быть, до Нового года мы не успеем, но после Нового года мы эту группу тоже введем. А до Нового года вареную группу товаров мы точно введем. Тарасовы ныхӕстӕм гӕсгӕ растдоны рауадзгӕ продукцийы гуырахст 2 010 азы суткӕйы мидӕг уыд 300-350 кило. Уый хорз бӕрӕггӕнӕн у, уӕлдайдӕр та куыстуат йӕ рауадзгӕ продукци бынаты кӕй уӕй кӕны, уый хынцгӕйӕ дӕр. Уыимӕ иумӕ ма комбинаты рауадзгӕ продукци алы дуканийы нӕ уӕй кӕнынц. Фӕлӕ ныр йӕ къухдариуӕгад фӕнд кӕны ног ӕмвӕзадмӕ рахизын. Сӕ продукци размӕ кӕндзысты активонӕй дӕр. Тарасов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕудзӕн реклама саразыны фӕдыл дӕр, цӕмӕй бацымыдис кӕна фӕлхасгӕнджыты. Потому что мы хотим выйти на следующий этап, более активно продвигать наш товар, более активно присутствовать на местном рынке. Буквально на прошлой неделе мы разослали во все министерства, там, комитеты, во все организации наши коммерческие предложения, что мы готовы к тому, чтобы мы готовы работать с ними, готовы поставлять наш продукт, вплоть до того, что мы специально под заказ можем изготовить тот или иной продукт. Фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат «Растдон»-ы генералон директор журналисттӕн радзырдта сӕ куысты фӕдыл, зӕгъгӕ, уадзын райдайдзысты карчы ӕмӕ хуыйы фыдӕй конд продукци дӕр. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ Тарас Тарасов ӕрсидт бынӕттон фермертӕм, цӕмӕй уой активондӕр. Хотелось бы к фермерским хозяйствам обратиться, там, частным подворьям. Хотели бы, чтобы активнее работали люди, но зачастую, когда к нам приходят, мы им условия, когда наши говорим, почему-то они пугаются. Но условие у нас одно, чтобы все сопроводительные документы были и анализ крови обязательно, чтобы был проведен. Ветврачи сами выезжают куда бы то ни было, берут анализ крови, результат пришел, и все, и мы буквально готовы принять. Поэтому хотелось бы обратиться к фермерам активнее в этом плане, потому что у нас нету, кстати, в магазинах, чтобы очень бы хотелось торговать мясом, сырым мясом. У нас то, что мы берем, мы его используем на наши изделия, а чтобы мясом торговать, уже ее не хватает. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ комбинат йӕ куыст кӕй райдыдта 2 017 азы. Уадзынц дзы 30-ӕй фылдӕр хуызы продукци. Комбинаты кусы 45 адӕймаджы. Сӕ куыстмызд астӕуккаг нымадӕй у мӕй 25 000 сомы. Тыбылты Эльвира, Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад кусы Къостайы хъӕуы уынгтӕй сӕ иу сцалцӕг кӕныныл. Кусдзысты ма скъолайы раз тротуар саразыныл дӕр. Ныр къуырийы дӕргъы хӕрзарӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы сӕйраг уынгтӕй сӕ иуыл. Фӕндаджы уавӕр уыд мӕгуырау. Лӕгъз кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн къӕвдайы дон лӕдӕрст комкоммӕ дӕр скъолайы кӕртмӕ. Ныр кусджытӕ фӕндаг лӕгъз кӕнынц. Хуыр ныккалыны куыст дӕр у фӕуынхъус, сӕрмагонд хъусдард здахынц хӕдзӕрттӕ ӕмӕ скъолайы бахизӕнтӕм. В прошлом году жители села Хетагурова пришли с таким предложением, чтобы мы им отремонтировали дома. Не дома, а дороги. Мы на это предложение не согласились и приступили его за где-то в числа 10-12 декабря. Ну, вы сами видели, какие погодные условия были. Мы думали справиться, маленький отрезок, мы думали справиться быстро, но погодные условия нам этого не позволили. Но все равно ребята, которые там работали, приложили все максимум усилий. И на сегодняшний день, как вы увидели, дорога подходит уже к концу. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы уынджы цӕрджыты бахъуыд цъыфты цӕуын, фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы зындзинӕдтӕ уыдысты рӕстӕгмӕ, кӕцытӕ иуварс ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Фӕндаг бӕрӕг фӕхуыздӕр. Кусынчылмӕ ноджы фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Райгонд стӕм, хорз кусынч, хъӕссӕрӕ кӕнӕм. Цъыф нал у, фӕсур уыдзӕнис, те зӕгъын асфальт скӕндзыстӕм, уыдон нӕ тыхсӕм ууыл, фӕлӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Куыстытӕ кӕны Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад. Фӕндагӕй дарддӕр ма скъолайы размӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн тротуар дӕр. Кусджытӕ ныфс ӕвӕрынц, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй ӕрцӕудзысты рӕстӕгыл ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад кусы дӕрддзӕф хъӕутӕм фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Стыр митӕруарды фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтӕ уыдысты ӕхгӕд. Цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад ма ноджы цы куыст кӕны, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Дзауы районы бирӕ хъӕутӕм нӕй транспортон бастдзинад. Районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕнцойбонты дӕр куыстой фӕтыхджындӕргонд режимы. Райсомӕй суанг ӕнафонтӕм фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынц митӕй. Иуыл стырдӕр мит ныууарыд хӕххон хъӕуты. Дзауы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сын проблемӕтӕ нӕй мит сыгъдӕг кӕныны хъуыддаджы. Мӕнӕ Иры стӕм Чеселтгомы кӕсырон сӕрджыты иу ӕрбафӕд кодтам, ма дарддӕр ацӕуджыстӕм иннӕ хъӕутӕм. Иу бригада ма абон ацыдис Рукъырдӕм, уыдон дӕр афтӕ мидхафӕн куыстытӕ кӕнынц, цӕмӕй адӕмы уавӕртӕ дзӕбӕх уой. Дарддӕр ис Хъемулта, Сыгъдтӕ, ма ноджы кӕд исты хъӕутӕм фӕндаг зындзинад ис сӕрджытӕн сӕуынӕн, уӕд уыдон дӕр ссӕуджысты сыгъдӕг. Цхуырбаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Чеселт ӕмӕ Хъемултамӕ фӕндӕгтӕ митӕй ахафтой ныр дыккаг хатт. Трактористтӕ ма ноджыдӕр бахӕс кодтой, цӕмӕй асыгъдӕг кӕной ӕрмӕст сӕйраг фӕндаг нӕ, фӕлӕ ма алы хӕдзармӕ бацӕуӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕуты сӕйраджыдӕр цӕрынц ацӕргӕ адӕм, ӕмӕ сын митӕй сӕ кӕртытӕ сыгъдӕг кӕнын зын у. Дзауы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма къӕвдадоны лӕдӕрсӕнтӕ дӕр ивынц Дзауы поселочы Ленины уынгыл дӕр. Ацы уынджы цӕрджытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой дзӕвгар рӕстӕг. Къӕвдайы дон-иу раивылд комкоммӕдӕр фӕндагыл. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Цхуырбаты Тамерлан ма нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ балхӕдтой лотоктӕ ӕмӕ кусынц сӕ раивыныл. Ӕдыппӕт 135 метры. Куыд уынут, афтӕмӕй куыстытӕ сӕуынчы парахатӕй, стройматериал нӕ цыдӕриддӕр хъуыд, иударцыты сӕттӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕртӕ бонмӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуын. Техникӕ дӕр сты, ЖКХ-йы техникӕ кусты, сты бынӕттон куыстытӕ, нӕхи куыстытӕ. Куыстытӕ иуылдӕр конд хъуамӕ фӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайса дӕр ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ уыны хабӕрттӕ. Махӕн дзурӕм хӕрзизӕр. Сымах та бакӕсут ногазон хӕрзаудӕн акци «Бӕллицты фонтанмӕ». Сывӕллӕттӕ сӕ ногазон бӕллицтӕ фыссынц гӕххӕттыл ӕмӕ сӕ нӕ телеуынынады фонтаны арвитынц наутыл. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ нау ӕрцахса ӕмӕ сыххӕст кӕна сывӕллоны бӕллиц. Нӕ рады фембӕлдмӕ нӕ эфиры.